Incwadi kaMalaki isahluko sesi-3 iyafundeka. Yabona, ndiyakuthuma umthunywa wam agece indlela phambili kwam. Iyakuza ke ngesiquphe etempileni yayo inkosi leyo niyifunayo, kwa umthunywa womnqophiso enimlangazelelayo. Yabona, uyeza utsho uYehova wemikhosi. Ngubani na ke onokuyinyamezela imini yokuza kwakhe? Ngubani na ke onokuma ekubonakaliseni kwakhe? Ngokuba unjengomlilo womnyibilikisi, unjengesoda yabaxovuli beengubo. Uyakuhlala ke engumnyibilikisi, engumcoci wesilivere, abacoce oonyana bakaLevi, abahluze njengegolide nanjengesilivere. Babengabazisa umnikelo kaYehova benobulungisa, ngoba mnandi ke kuYehova umnikelo wakwaYuda nowaseYerusalem ngokwemini yasephakadeni, ngokweminyaka yamandulo. Ndiyakusondela kuwe ukuba ndigwebe, ndibe lingqina elikhawulezayo kubakhafuli nakubakrexezi, nakubafungi bobuxoki, nakwabacudisa umqeshwa ekumvuzeni, nomhlolokazi nenkedama, nakwabathoba wasemzini. Bangandoyiki mna, utsho uYehova wemikhosi, ngokuba mna Yehova andiguquguquki ukuze ndingagqitywa nje niphele nina nyana bakaYakobi. Kususela kwimihla yooyihlo nimkile emimiselweni yam anayigcina. Buyelani kum, ndibuyele kuni, utsho uYehova wemikhosi. Nithi ke, sibuye ngokuthini na? Umntu angamqhatha na uThixo ukuze nindiqhathe nje? Nithi ke, sithini na ukuqhatha? Kwizishumi nezirhumo. Niqalekisiwe ngesiqalekiso, noko ke niphikele ukundiqhatha. Nina luhlanga-ndini nonke niphene. Ziziseni zonke izishumi endlwini yobuncwane bam. Ize kubekho ukudla endlwini yam, ngokuba nindicikide ngale nto, utsho uYehova wemikhosi, ukuba andisayi kunivulela na iingcango zezulu, ndinithululele intsikelelo kude kungasweleki lutho. Ndoyikhalimela inkumbi edlayo ngenxa yenu, ingazonakalekisi iziqhamo zomhlaba wenu, ingaphunzi umdiliya wenu entsimini, utsho uYehova wemikhosi. Zonke iintlanga ziya kuthi ninoyola, ngokuba niyakuba lilizwe elinanziweyo, utsho uYehova wemikhosi. Amazwi enu andigixile, utsho uYehova. Nithi ke, sithethe ntoni na ngawe? Nithi akunto yanto ukumkhonza uThixo. Siziza ntoni na ngokuba sigcine isigxina sakhe, sahamba ngezimnyama zokuzila kwakhe ngenxa kaYehova wemikhosi? Kaloku ke sithi banoyola abakhukhumeleyo, abaneli kwakheka abenzi bonke-ndawo, basuka bamcikide uThixo basinde. Ke kaloku abamoyikayo uYehova bathetha elowo nowabo. UYehova wazibaza iindlebe weva incwadi yokukhumbuza phambi kwakhe yabhalelwa abamoyikayo uYehova, abacinga ngegama lakhe. Ukuthi ke uYehova wemikhosi baya kuba yinqobo kum ngemini endenza oku, ndibaconge njengomntu econga unyana wakhe amkhonzayo. Nobuya ke niwubone umahluko phakathi kwelungisa nongendawo, phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonziyo.